ua pau le mauta le nei. Ua paia a wae paia le ona le mana umalava. Le atua leo lo whawai ai le Malo Tutoatasi o Samoa. Le atua le tama le alo ma le angang paia. Paia maulunga wa le fio mai o lau fionga i le taitai o le Sauniga. Lau fionga i le aki e pikipo. Fio mai foi sunga i whawhenga inga tofia i le nei e fiafi e whapea foi le afio mai o taitai o e kale si e kerisiano. Le paia o le au whainga aluenga to tofia e le tua. Le fio mai o lau fionga i le tama ainga. Lau fionga tui male li whano vale toa sua lau vi le lua ma lau musiofo. Le mai o tō fionga i sui o le fono o sui tō fia. Le fio mai o lau fionga i le li pālimia. Fio mai o lau fionga i le sui pālimia, le paia o le kāpeneta min salong lango. Fio mai o lau fionga i le whamsinu sili. Fio mai i lau fionga i le whamaftalai mo lo fale tua. Whapea fo i le mawalunga o tātou malo o whaalolungia. O whapea nao na o tātou mafuta. I le whangaloina le e mai o whaurulunga o le malo tuila manua. Le fio mai o lau fionga i le kovana lutena. Lau fionga i le matua pulu. Le fio mai o lau fionga i le prestene. O le morta o le senate mo lau fale tua. Whapea fo i le fio mai o lau fionga i le whongftalai. Pa ia sa o le tunu mātou te manatu. O le ata oto. A wā o matau mea uma i pa ia o le atua. E a fuai ma ma fuai ni nei e fiafi. Tau ia ino mātou whapea atu i whaafonga mai o Samoa i una tua e fia. Ai maise o Samoa lo tāpua i mai e tunu e mamao maua mai nei whaasara launga. Whailo mātou leo ma whungaanga o le fionga i le taitai fono le li pālimia. Mātou te whatalo whātua alo i e le tūlanga. Whaalo alo. Āwhia mai. Maliu mai. Sumai matala mai ao. I le Sauniga le nei. O le Sauniga e awai e le viinga ma le whaaftai i le tua. Se o tātou sula. Ma o tātou sapi. I lona anga le lei ma lona alofa. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. A very warm Pacific welcome and a warm talo falava to you all. On behalf of the Honourable Prime Minister, the Chair of the Independence Committee 2026, the 64th Independence Anniversary for Samoa, we greet you in the mighty name of Jesus Christ. Welcome, talo falava, half mai. E ia te au le awatele, ma le whaalolo, o te tapai, lau fionga i taitai o Sauniga, lau fionga tamae pikapo, mo le taitai o le nei Sauniga. Lau fionga le pikapo. Le atuae, o mātou mawhauwhau lo walofa, i to tono le malu nei. Lo a fioa e le tua ma le alanga fia fia. E lo a fioa e le li ma le leo le pū. Ia tātou tatalo. A fio mai oe anganga pa ia,
whātumu o mātou loto le oli ma le fia. A fio mai oe nganga pa ia, e tūtu le awhi o lau alofa I tutono Samoa, ma ona tangata anu. A fio mai oe nganga pa ia, e o mai le nganga e whaola inai mātou, ua tumu I le sese. A fio mai oe nganga pa ia, pāwhau o mātou loto I whale, pāwhau o mātou sio manga. A fio mai oe nganga pa ia, e o mai le file mu ma le tofi malia I au tangata. A fio mai oe nganga pa ia mātou wola I lo alofa, ma mātou wola I le whalo whanu. A fio mai oe nganga pa ia mātou sao mātou loto, a ia tonu mea mātou te whaia. Fio mai oe nganga pa ia, e whapupula le malamalama I a Samoa atoa. A fio mai oe nganga pa ia, e au mai le poto ma le atamai, e whaauta, mātou te whauai sa Samoa, te amatanga fōu, ina ia tasi si o mātou watunu upele. A fio mai oe nganga pa ia fōringa wa aia lau a fio, ia mātou upu matala māmionga, a ia fo I atu le vi inga I lau a fio. Le swafo Yesu. Amen. Pese le nganga pa ia la ngia le aonga telo sia a momo.
Tātou atu lumo o le atua e ala le tātou Tausaga o le talo o le whaafetai. Ua file mu lava le nei tu aso. Ina ua poto o lo watunu u mai o na ao e o lava i se au pito i titi. Nā pena nei wha moe lau au whai ngā luenga i leo taitai. O mātou uso a Malo o Samoa o poto se i mauli nei aso Faapitoa molo mātou atunu. Wa mātou langona lava o lo e afio le menei. Wa o lava o le atua e awai sai a te i mātou mau ngā mātua i taimi ua tuanai. O lo whape nāfo ele nei tu aso ma le mauti noa i o mātou lotu. E tu mau lava lo wanga le lei ma lo walofa i a Samoa moa ata e ao. Ka ua le nei afiafi. Te i o mātou Faamanatu. Te to e tepa i tua ma mana tu natu ma mafau ma taun whai e manatua. Ma venga te tele wa e whai e le soifua mo le ola o le nei atunu u whau tauwa. O e lava le li e, sa e whawhangu loto o mātou au ngā mātua o ta oto mai tia sā. I le ulua i Tutoatasi o lo mātou atunu o Samoa, mai whainga kolone a atunu mo mao. Awa mai ele salo tonga ya Samoa e whai ana Filipininga ma ana whai ngā tonu. E wha bai langa anu a e mai se lava le tala le lei. O e lava o le atua mātou te malu manofo ai le au ngā tūpulanga ma le au ngā tūpulanga. Le a fau o mātou pēnei ai le nei Tausaga a sauni mo atai ao pe aulia pe atu sai ma lo walofa ma lo wanga lei. Te i whai le whaafetai ma le whaamalo a Samoa. Mai ta ele o mātou nganga le li e, o ai e i mātou e manatu mai ai. O ai le atili o le tangata wa e sila ma e asi mai lo walofa tu noa ma lo wanga lei. Lei lava se lei o le nei atunu le vānu nofo ma oe lo mātou o pa ia ma mamalu. A o le nuu lava e whaingatā ma ngasala ma se. Ai whaafetai le li e lo walofa tu noa. Lava matutoe mātou te mangalo ai. Ati nai le wha moe o Samoa e taula i ati oe. Wa au noa ma oe le eise mea mātou te mawhaia. Wa whailoa i le nei maota. O le aso sā foi, o le aso sā muli o le mātou malanga. I lona limo o māsina o le nei Tausaga. Taimi tā ua e toi tū ma tepa i tua. Ma fau ma le loto ma walalo ma le anga vivi. E matau tia mea wa e whai e le soifua ma le ola o le nei atunu o Samoa. Lana tū maanga i whanua. O na lau whanua ma lona sio manga. O le ngata i whale ma le ea o lo mana baina. E monia. E whamoli mawai mea umalava na e whaia. I le sili ese o oe lo mātou atua. Te le tūla fo i nai le whai ngā malanga. I le so wā ma le ngā lua o le whinau mai o lo watunu. E whamanuia o mātou taitai le a whai ngā malo ma le a whai ngā malo. Wa e whamanuia pule a li ima whai pule le a fio anga ma le a fio anga. Wa e anga le lei ie wa alo lo fa mai whai ngā malo a Samoa ma lo lātou sao ta ua ma whai ngā paanga. Wa e anga le lei le moli mau o le tala le iau e ka le sia kerisiano. Le wa mātou pene iai manu ai le o le whanoa noa. O le oli ma le mauti noa i o mātou loto e monia. A whai e te au mai mātou o ai se whasangatau mai. Whaftai lau whasoa le soifua mo le mātou wola. Ta mau a inga. Mea alofa e se silingia. Ma longo matau. Ma ole i ati oe. Lava matatoe lau whasoa. Wa tufi tau whao e mātou. Wa tau masua a mātou ipu. Whaftai mo le ngaluenga mana le angang pa ia. So soani lo mātou vai ma le whatau vai. Le tala whea unga le tātou vāno nofo. A oe lava e te a mai le file mu. A mai le mauti noa. Mai le oli ma le fia. A whai
taula le whaavai o Samoa, malona whaatuatua ia te oe. O le atunu manuia ma le Saolotu. Whaaftai lau tala lei, whaaftai lau upu, whaaftai lau awhionga. Whaaftai mo le mau e Faamanatu o le sulu i o mātou, vai mamala malama i o mātou wala. O le whaaftai sili mo Yesu Keriso le ali i malo mātou whaola. Toi fua no foi mai o le taulanga ato toa maea ma le lei. O ai se whaatuatua e maua le ola e whaavau. Le li i o mātou mali lie mea uma wa e whai. Wa langona i o mātou loto le nei tu afi le loto whaaftai ma le nganga vi. Ona o mea uma wa e whaia mo Samoa mo na tangata. Mea wa le leile li i e mātou te whape atu i fo i atu le vi inga i atu oe. Ai aua lava i atu i mātou. Ni mea wa whale tonu le atu a e wha mole. I e lo whalava ma e wha mangalo. O le whaaftai le a Samoa maita ele o mātou nganga. E ala le suafa Yesu Keriso le li ma le whaola. O mātou wole matalo atuai. Amen. O le tatalo o le whātua e senga. Le tāsi toru pa iae, le antua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Iuina mātou vivi atu, ma whawhitai alo wanga le lei ai. Ai pangalea, le nganea la mātou whawhitai. Te awhai mātou te le langona le loto salamo. Le loto whaamawalalo ma le whaamaoni o luma. Ona mātou o tangata o tumu i le anga māsasei i lo tātou wā whenga iai. E mātou te langona pea lo mātou whātau wā. I o luma ona o le anga maanga sala o lo mātou pā uai pea. Ka pea lo mātou wā ma o mātou uso a tangata. Mātou te sori ai pea lau polo inga na e whetalai mai ai i e mātou whea alufani. E le lilo lau silfanga lo mātou ola fe fuli tua ai. O le ai se wha mangalo ai. E pe ona ea o ai mātou. Ina ia mātou fe mulu mulu ai. Pe ona whaia e lo walo e la apostolo. Ua fusia e mātou i le whino i noai. O le fia tau i masui. Ma wale mawai se tasi. E pe ona e whinangalo i ai. Ina ia tasi mātou. E pe o oe malitama e tasi o lua. Ia whapea na tasi mātou uma i a te oe. Leli e. Ta e savali ala o puapua ngā. O ti ngā. O le amusia. Ma le upu leanga ina. Sa ia tau nu lava i lunga o le koluse. Ma wha koluse ina e lau a fio. E te lei ngangana. E te lei fia tau i masui. E te lei fuli tua mai. Ai sa e talia e lau finangalo mawalalo. Ma le onusai. Ma le finangalo malie. Ina ia maua le tangata. Le whaoltanga. Le tamae. Mātou te langona le māsias. I le mawhaifoi. E o mātou mata. Ona te pā e lau a fio. Wa mātou le wha tau waina. Lau ngā luenga tongi ola. O mātou wanga salapea. O mātou pāu pea. O mātou furitua. Ma le langona loa lofa whamangalo. Le li e whamole mole. E whamangalo mai Samoa. Whamangalo mātou taitai. Whale atu nou. Whamangalo mātou taitai whale kāle sia. Whamangalo mai taitai whale nou. Ai maise o mātou taitai whale malo. Whamangalo matanga luenga. O whala potpotonga. O taitai. O whale whainga luenga. O e whai pisinisi. O taitai o ainga. Maso se o iai tofi taitai. Whamangalo mai le ari. Tangata anu umo Samoa.
o mātou ola whaaforinga, o mātou tana pepelo, o mātou ola whaalata, o mātou re whaamaoni, e tusa malo mātou whaawai, e whaawai atu Samoa ia te oe, o mātou ola ai, e le whaaforinga ia te oe, ai o mātou furitua ia te oe, lo mātou tamaa lo whae, e lea i se anga tonu ia i mātou, o le tangata sa e whaia, o le pale alii, o lau fōwhanga. Sa e tuu iai, lau fōwhanga pa ia, ina ia ola fia, ma whialu whani ai, i mātou uma. Na e whaia i lau whatusa pa ia, ai pangalea, o le anga sala le lua i mātua o le fōwhanga. Na e ture sea mai ai, mai le whātoanga. Ai ua maliu whalawa au ai lo walo. E toa tasi ina ia toe whaale leia, mātou o le tangata, anga sala, mo lau a fio. Ai pangalea, o le anga sala lava, le nā, o lo whaawau pea, o te mātou pā uai. Ma soli ai au tū la whono, ma whaawau ai pea, le furitu atu o le tangata e lau a fio. Ma furitu ai ai Samoa, pa pea le lalolangi atoa, o le anga sala, o le whamau alunga. O lo mātou ola whamau alunga, o puniti ai lo mātou vai o mātou uso a tangata. O mātou manatu Faapito, o le eise alofa, o fesopo ai ai ngangana, o tū māmio mātou te whai, o le aise vāwhi alo alo ai, o le aise wha alo alo, sa mātou wā o mai, i tua āma mātua, o tō wha mai tia sā. Le wha mōrunga lea, o fesopo ai ai le vātapuia, ma le pa ia i te tonu a inga, i mātua ma whanau, o tua ngane matua whawhine, o taitai ma au a inga, o le pule ali ma whai pule manu, o whai lotu ma e kālesia, o taitai o Samoa ma ona tangata anu, o solo le whalute, o tāwhea pulu i vai, i le mala e ala ilo i fuala au whasaina, o haafi ai e amata mai whanau iti, o tina, o tamaitai, o whanau a onga, o tupulanga tola vau, o mātua. O la mātua te tālo le ali ie, whamole mole, te ie whamangalo i mātua umai o mātua vaivainga. A ia e whafowina i mātua, ina ia mātua maua pēa ma fia, e whātino i loa lofa, ma lo wanga le lei, wa e walau ina ai. O la mātua te tālo le ali ie, Faamanatuina Samoa ma ona tangata anu, ina ia maua i mātou le fia mai lau o fio. O lea nganga, o le whamawalalo, e to ele ai, ma whamawalalo i luma lau o fio, ono e keriso lo mātou wali. Amen. Le tua Tutoatasi pa iae, o le tua le tamā, mane alo, mane nganga pa ia. O lo mātou whaafofonga te talo lau fio. Ua o teimi uma mātou te talo matui vaia i uruma. E te sila mai ma e whaafofonga mai. E te talia i lau fio, ngano pa ia ma lau fio ngano lofa. Le tangata e te talo ma le loto o nuti momoia. Le tangata o te talo ma le whatua tua, ma le whamaoni, ma le taritonu i lau fio. I le amatanga o na mātou tāpua inga nei, o mātou ma i te talo i lau fio. Ia whaatumuria, ia utu i mātou i le mana o le te talo ma i lau fio. Talo whamaoni. Talo mo le whaatau anau, mo le loto maulano. Ua ono sifuru mo le whaatau sanga,
o le aso whanau o Samoa. Talu na ia alofa, ma whaamanuia i mātou, ma whaasawa vali i mātou, i la wami o tonu, i tu tonu o mātou lau whanua. Tele nei tausanga o e alofa ngi aisi o mātou mālo, la i titi, o si o mātou mālo, māti tiva. Tātau aisi solo, i le atu nuu, ma le atu nuu, i lo nāti ngā ina. Tā e tali mai i lo alofa. O lo o whāu rai lava i tu tonu o Samoa. Me mawhai o mātou, lima mono mātou mālosi. O na whātu rai ai se mālo e pūlea lava e ona tangata. E ona te itai. Whātasi ai matataro mana le o whenga renga. Le kale sia. E una ina le whamoe moe. O mātou iai ni ne e fiat. E whātaunu ina le nā whawhetai, Faapitoa, i lo suafa pa ia. Whawhetai, te le atua. O lau tau singa mana e ofo i o mātou loto. Au ai, tumu lava le aso, ma le aso. E au whaamanu yanga ese. Ai maise le ngata di tino. Au whapenao na utu o mātou loto i le mana o lo ngang. Whawhetai tere i le ola o le kale sia ke o siano. I to tonu Samoa. E ui lava o iai nisi o whainga tae. E whetai ai pēr mana ngā ruenga le kālesia. Ai mātou te tari tonu e mālo pēre mana. Wha o sofia o lau fio. I o mātou tangata. Maise o tā itai o le kālesia. O tā itai o si o mātou mālo. O tā itai o nuu maainga. Ia e le ngata fui leo nai o mātou uso a mālo. Wālo lofa mai, manuti mea whaatasi moro mātou mālo, i ia Tausaga e tele e o mai lava ni nefia. Whawhetai lo lātou wālo lofa. Au wāle nganga moni lea wa e tutoina, ina ia mātou whai whaatasi, le lalo langi i le loto e tasi, ma le whēaro whaninga e tasi. Le atua e ui lava no o mātou whaalongo, o mai mea mata utia i tu tonu si o mātou atunu. Peo na mātou whaalongo i tala e lefia whaalongo ai mātua a inga o nuu mai kare sia. Ma whai e roa nganga. E ma whai e roa mana. O nā vese inga ia vai inga. O mai ia sa moe matau tia. Mātou te ngona i renga tete. Ai le nga tete le nganga o lau fio. E le foi le nganga o lau fio. O wai malosi le mana o lau nganga i so se mea naba. E whai e tangata. E tō i laro popora. Mātou te tāro whaamawhana a inga o o nuu kāre sia e masiro mātou māro o whaanongo longo mare toa i nei whaamatalanga ara mātou te tāro au mailo whire mū i Faamanatuina o si o Malo Tutoatasi ne Tausaga te tāro i taita inga mana ro nganga o aonga le lei ina i whapenao na utu aire tō whāma re whautotanga. I mātua o le atunu i le ao mane maro. O mane misiofu. Tu i ao ma o nātou wharitua. I nane foi la fionga i le pāremia mane wharitua o taitai ni nei vai tau. Ka peneta mane pāremene o whonga whetalai. O le whama sinonga. Ma vaenga ese o le atunu. E ma whaia te lere nganga. Ona tai pēr i mātou le manosi o lo mana. Ina ia manuia mātou tau mwhainga. O mātou iai whaatasi fo ima. Nisi o whai pese mai korisi ese. O lo tau mwhai le atinae o le nganga. A wālea o tau ina o alo ma whanau o si o mātou anu. Whamanuia i pōlenga ma lau mua ese. Ia manuia fo i la rātou fo i pito la au le nei fiat. Manuia le whaamoe moe o Samoa le whaanongo mau mai.
I nuu o lo tāpua ia re toa tele o iai tonu o lo mātou tāunanga nei. Ia fia nei vai tau i o mātou lo. Ia mātou whaamanatu fia. I le nganga e whao sofia e le Pentekosu. Ia alo whangia le tua pesipesenga i au whi pesi. Ai maisi re tā peranga wa o se upu e tō matawina ai no mātou aso fia. Mani nei vai aso. I iai le mana o lau fio e te whaau ina. Lau au na ki e kopo. Ia mo sese tui. Whaamnuia le tā penanga wha le nganga le nei whia. Wharongorongo manino fo i marata toa i mātou nei. O mātou muli. Sawa vali i ala o le amiotonu. O i nisi o whanua noa i tonu si o mātou atunu. Whaamawhana ina la lātou whanongolongo mai. O ai fo i nisi o mawhatia i tonu a inga ma whare mai. Ai mai se le au mātou tua o mātou a tausi. O pula tu ai le fire mu o lau fio i o lātou. Ia o nisi nāwa mātou te tālo. Ma te tālo le leo ara tangata. Whaafufonga mai ano mātou ri whaono matalia mai. Ara lava i lo suafo Jesu Kiriso o mātou o ole ma wana auto i nei. Amen. So vi atu le vi inga iwa lua le whakasa, la ngia el kolistelo si e malua, ma le whaaloa lava. te whaongaina, ni fiafi le evangelia tusia e Ioane am ta upo tolu, o te whaitawina mo le whai upo sifuru mo le ono, e whaangata i sifuru mo le valu. Our testament reading this evening is from the book of John, chapter 3. I shall be reading from verse 16 to verse 18 in the Samoan version. Hear the word of God. Awa o whape lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi.
O iau mai eilo nā te li e tō tasi, ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua ia le ona e whāwau. A wairi a wina mai e le atua no nā te li i le larolangi, ina ia whāmasino i le larolangi. A ia whaola ina le larolangi ia te ia. O le whātua tua ia te ia, e le whaasala ina o ia. A o le whātua tua, ua uma o na whaamasino ina nei lava o ia. A wae le whātua tua lava ia, i le ngō na te ri e tō tasi o le atua. Pāmuia mai le tua i le whaatuina o nā whiongo pa ia, mai atu mau pero na sua whalvi inga e whaavavau lava. Amen. Inga le tua, uluiva le kale sia me tisi e la ngia, o listelo sia e piula malfaloala.
E pewa ka nervous e se. Today in the Catholic Church, in its liturgical calendar, we celebrate the solemnity of the Holy Trinity. Le aso Faamanatuina tolu paia. The Israelites, Judaism, when they celebrate Yahweh, is the highest celebration of the all other feast days of Judaism. The name of the God of Israel is Yahweh, but they're not supposed to mention the name, so they have a pointer to Yahweh, which is Jehovah. In the Islamic world, the name of their God to the Muslims is Allah. And their greatest prophet is Muhammad. For us Christians, le whaavaeo Samoa, o le tasi tolu paia, peona langia, kolisi teolosia, I malua. O le vi inga lea le e whakasa, e whamanatua ia Samoa, o le suafa o le tua o tātou, o le tamā, ma le alo, ma le anganga paia. That's the name of Christianity, is God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. E ula ala ko kele mai ko iki paia se makai ko mea ngai whai ka koriko. E lo fulua maka o le acknowledge le suafa o le kako wakua. Ai alu I mea malo Mosalemi e ke le ka alo le suafa o le akua. E ke le tonga whao ngā ala. The same in Judaism, Israel. O lea mai le ngō Yova, o le ngō Sa'awa o le kua, o Yahweh. Ai mai Yova e pointa is a reference. Au kako, e matalasi sa Malo Tutoatasi. E whaavae I le tua. Au le ngō le tua o Samoa, le na usuina langia le kelosia. I malua o le tua le tamai whaftai o le tua le alo e whaftai o le tua le anganga. E vivi ai. That's the beautiful of our 64 years of independence. The first island nation to have the freedom. Ke leo menga kupu le ongo wha, au ke loe maua le ko o vae ma le wha moe, anga o le wha vae kako, ia Samoa. Au wala koe ula se sipe a whailonga karu se le pikupo, wa e solomuri e kangaka e ula mai a. O le acknowledge le swafa o le kua. E kau le whaia se upu. Aso koe o kālo la kapinga lo sko a whailonga la uporuse. Le lau a whakaikai umai kamaka alo la kapi. It's an acknowledgement of the name of our God, the Holy Trinity. It's a circle of love o le kama malealo. Ai ngau whale lo saku ia maailonga anganga. E le ia fio Yesu le langi, ngā haru le au kamakau o long kama. Ai mai le anganga pa ia, e kiu whaamakala o ai kako, all of us. Doesn't matter which denomination we belong. Kako umar whanga o le kama, le alo ma le anganga pa ia.
o kale manga i o Samoa, o langa ngai whangua, ma langa ngangu, e pa ia ma mamana. Pai whaila i o le maoka o Samoa, o le whale, e alo wha. I kala e anga mai le kinga ma le kama, i kala nga lua o le whale. Kala luma o le kamaikai, o le kōwhingi. Kala kua, o le kama, o le kuangangi. Ai fusia le ala whale o le moka, ma le whale Samoa i le alofa. O le ingoanga o le akua o Kelisianga. Le lofa le kamai le alo, ai fua mai le anganga pa ia. Nga whausia i le kasi. O le whale ma le loko i whale wha Samoa e alo wha. O mākua i kala na lua, au i o i maka o le kama, e piko i luma, e lala mai eilo kua whingi. Mele le maua i ale mamanu ma le pa ia o le kako wakungu. E ave le whaafekai o kako kua awa ka oko mai tia sa. Au kako ke whaawau. Umako le kako kaimi o mai kupulanga o laika oko a se ala e o le langi e whaavae o le seo tātou atunu. E halo wha le maota ma le lawa ma le whale o Samoa. Ave ese le halo wha o le alofa le spelang o le upu. O le fusi ngai fusi e ka kou mākua ma whanga. Le uongo whakausanga. What are we celebrating? Where are we? What are we? Who are we? O mai lo e whau. This is our time. Ke loa o polonga ia e sifo ia e sai. Pia se fulu le umi. O ngofo polonga ia a e sifo ia e sai. Nga longo lo ia pulotu le mapu e a tai. Uli mai lo e kai mama, makila whainga ka na whanua. Tau e alu e whae al polonga so kakongu. Lele ua. Tau upenga whailangi le polonga ngu. Tau na whanua e ka penga le kaua ia a e sae. O ko poko kau lea ma makai. Pa mai ko inga. Toli. Al waku sesi le kako kai kai. Pe whawhea o le a whainga o kaua wa fiang kako o ma kako. Pa ia inga ma lolo mai e. Pai mai se kala. Pe whawhea ma kau le kaua. Pa mai ngā whangua whai ai. A fia malo, a fia mangu malo, kai luma. Kai luma. Aua le kai au kafa, aua le kai kua. E lape ai. Pai le kakoungu a fia mangu malo, kai luma. Ta moa wa uma le ongo wha, o anga le lei, o fai me le lei le kua ia Samoa. In spite and despite or kako le whamaongi iskaimi, ai anga le lei ia le kua. Pe onga langia, e kolistelo sia i piula. E le lei le ali, e le lei le ali. Samoa, kako kai luma. To ier koe kepa i au kafa makalange makua. O le pola e moko i kua whaalu. Ai o mai lo kako ngā lue whakase kai luma. E le pongo makamaka el TV. Tau ngole, pionga le pale mia i le sawo le aisa i Samoa. Koe lift up le kaimea. Le whaupenga inga o
Fisa malo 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 fisa o leo. Fek Samoa. Ele mafai ele palemia makapengeka ele mafai ele ofisa o leo. Fisa malo. Ai mafai e kako manava. Ui lima tukela mako fole au failo. Wo over fole mako fia kama iskaim. Mako fia kenge iskaim. Ele mafai ele malo. Ofisa malo leo. Ai mafai ulenga ali mafai pule. Malala fanga maoka malao. Mako le au failo. O leanga foi mako amio. Makeo e fai loku ai makakasi ilunga ainga ia kekele makeo kusi. Ele anga foi mako amio. Samoa pulenga fai pule lim fai pule o ngu malal fanga i mauka malawa o mai. E alo fale o Samoa. Ia ngofo whakasi kua makamaiki whaile loku a fiafi. Pai kau kamaiki po a koa. Awale a makale loku. Peale a koa kamaiki. That's how we build. That's how we build Samoa. E wha vaile kua le ale loku. Wha kaile kua umale aso. Kiu ke mangaluenga. Au kele o kako. A kako ke kia ngele a fiafi kama. E ko kele aku leo le awala. Anga loma kua makamaiki le. Ia ele mamalungi loku wala. Pai anga kalo loma kua ngar kiki loko la ai. Maile sua mamoe mai le sua la le kipi a kole loku. Alai lumo le awala kele leo. Ele kau leo a maoka ma. Ngu malar fanga pe a oi maoka malawa. Fai le loku. Pai kau po wheka mai. Makai. Makou whai whi au. Leo. Le malo. All of us. Oi o ngā Samoa kakou. Oi e mawhai enga le Samoa kakou. Kakou kai luma. Tō ia le kau kuwai. Tō ia le kau kuwai. Ma kau le au fai loku pe ale au fai pisingis. O ia le malo e ku mai. A puki. That's how we move forward. Lango. E mai maupeanga upule wa kawhia uma me o social media ma. Maupeanga e sakapao ai lunga la kikia. Me o YouTube ma Facebook wa leanga i kako. O lea le Samoa. Ai mo levong o walu ese a mga mea o lelea. O mai Samoa, we celebrate 64. Whawhenga celebrate kako wo luma. Le fo ia kaulanga mea me o kalaloku. Se ia kalaloku e. Ka ke oku ngai lunga langi sasa uma kako le kuanga kasi loku awa. Fik se lau loku. Kasi fwale ngole kuol tamama le alo male nganga pa ia fa ngau mai ai e Jesu Keliso le ia uma kako o maka fo ile New Iglesias pa fe kai merkia kongo kakoriko wa kakala ko mar fal pui ai saur kala la observo e lo mo lia ki a ko ngolonga kali ila e honga ai sale nga mo e ko le rate leo ya uia e pelo yo ngame e se kamai le lo la kumula lo fakaipu ai sama ma kongo TV ma microwave ala kula yo le rate leo pa mai o mea lo wakari inga le ngai kongo le fale au ke le lo e pelo u lo wa lo nguku male afi me nga lo le anga i ka ko ku o pelo
Alang whaakea ki a kongo ngango masalomia. A whapea la 2 years later lai mau ai me kongo longa mau. Ai longa se mea longa kali. E pelo. Pa mangalo pe o whakusape ka koliko. Ka koe whau Samoa. Koe whau Samoa. E o mai alo mawhangau lumangai, we laid a good foundation mo alo mawhangau. Ka kou kai luma, ele fia. O ka le mangai o lo, wai, o le nganga pa ia le nga pese momoa. O le tastou pa ia le nga pese e manua. I confirm e piula. Ele leile ali. Ai ngofo ia ke le karkongo ele leile ali. Fafo. Ele leile ali. O ke ofo. O lo wika fo ia lokpope. E aku le fai mea fai mai leile ali. E ka pe wa fa ngale mea nga. Ai ka fele ka ofe o le meaning o le phrase. Angai ele pese mai ke lo si e piula. Pe e longo i tino matangi le lei pe a pese. A me i o le ofe e ele leile ali. Ale ai ka lafo ele umanga kongi le ka lafi o. Samoa o Maia. To ia ka ko kuskusi lima. Ele anga foi Mosese. Ele lei ma aungol fai lau kusa so whakasi. Ele lei ki a kongo ko e ingol mako e kalesia. Ai ovo aku le lei o takta e te water ka maiki malemot. Ka maiki alemok. In all of us, le lau ko e alu ale amakanga. O le mafukanga le kamama le alo o le kako wakua le whaava e Samoa. It was so o le alofa la lea. Kafe mai le alofa kiwa i kako. O le nganga le ngofu fale. E le ai sesi kongo o le maoka ngei ma le malu ngei le fefe e lo o fio e le nganga o le kua. All of us. O mai la ia kako e vae malima. E whau Samoa e ke mimika ai. E ke mimika ai. O ke mimika ai. E alo wha le sau wha inga le loto e wha le wha a inga. O mātua, o le tama le tufiki, lo le mele ua kupu ngai mea o social media. Wa ka whea le kau ofe o le wha alo, which is our number one. O le wha alo angu me le kasi e kākou Samoa, ala mele e, e whai kau loi mea ia. O le aise ava whakawhaka, wa ka whea le kau ofe o le respect. Mea le ua kolo mariki a polo e mai e whaaleanga i kākou. O le whaalo lesi, o le ilo le vāo kama o longa kua whinge. La ike o ka maiki lunga wa avela ko post. Ai saule upu. E whaasa i ka maiki. E whaasa i kākou i kalala e whai lunga o le social media. O iei le menga o le hate. Mai maupeanga ki lava pese ia malua mpiula. Me se fole makoa nganga pa ia. E whaalongolongo ai. O ke kalo kulo whionga leo malonga le ika o leo malo ia. O whionga le pale mia. Whaiska ko me kata le social media. O whai koe pu ea whongo le pale menge. Pu e pea ai ku kongo le archive sanga we need records. Al mele, o mai kanga ka kat kala e whai fongo. Ai whai ei post. O au whai les kanga ka o mai ka kat au kala se ai le mea. E kanunga wha alu le mea a ko e alu kat mai skama i mea a wha apea. A wha aleanga leo ka ika. E waila la uo mai sa ulapu o uo pa e songa whainga o hawe. Songa whainga o ka ika social media. O lava ia kala le, ke o kengia o le al malo marparimia. Samoa,
kulou lava, maunga kele se o e maunga iki. You know, we can make Samoa, ole mangaya, but we can make it even better. O koso me le whaalo, pauanga meo ke mga o koe fo. E vai lo e piku po, o aso ia o lai kiki. A savali se pa ke lo mako e kalesia, ka ke ifo whaapea. A le wo e piku po, le ai ma se so ifo. Le ai ma se ponga o ifo mai ha. Kulaulau nguku ma le afi pe awa se. Anga la kalakua mai puas kaka, fai ka safi. O vai le alo kupulanga ne. Anga u le makua ua levanga pa ula o epikopo. O le fi maa uia. Thank you to our visitors, our distinguished guests from here and there in our region and beyond. Your presence really uplift our celebrating of our 64th anniversary of independence. Thank you for, even though you don't understand what's happening, but I still like to say thank you. Thank you. Ia Samoa whamangalo skala mo se o se. O lau koe fo il makongu ile awa. Au ke alu, ma lau kakalo lea. Koe koso maile angava whaaloalo kako ngu. We own respect le Pasifika ako. We were number one. Me ol whaaloalo. Aela meleye. We e lafo me ala pala wale lungore. Where are we? What are we? Who are we? Tako kilo makua, lem sau fo ele sau ele aisa. Ma ngaia sa wanga pale mia ele sia so ka ua kui kangaka ie behind the mayor. Ele tolerate te tamo. Ma ko uma I ma ke kalo e fiu lau fai aisa ia mama ia la ko aisa. Fiu e kele la ko kupe ko e ngau ia ma ka fefea la ko kupe le maua. Alofa I kupulanga o Samoa. They are our future. Le tama malealo maleanganga pa ia. O le pese whaatai, o le pese whiawhia, o le pese whaatai. Ta ua tuai, aua ka kou kuskusilima e whaatai le tue mele lei wa whaia mo tātou. La angia le aonga telo sia I mō. O le pese le anga ukusia upu. Ma le whaaloa tele lava.
Mo li le whaafitai le tātou komiti o le sisi ngā fu o le nei Tausaga lau whionga le taitai whono, whionga le palemia, mo la team e sele ma nei o tāpenanga, whaafitai. Samoa, tātou whaamasane e whaile upu whaafitai, wa kau kawhea le tau ofe fo i o le whaafitai. Let's keep thanking God for 64 years and thank God le mele uka ko wo o iai. O le apo le ae lo soifua le akua. Thank you manguia i le kako celebration o sisi ngā fua. Manguia tau whionga le au malo ma le pa ia o le tawhatolu o le tātou malo i pūlenga. Ia. Mese le au whainga luenga ngā lua le tua i so se whata whai taulanga. Malo le tau pati o tātou e nu talo awase manui o Samoa. Thank you for all our visitors and our good guests from overseas. Thank you, thank you, thank you. Ia whatasi le li mautou. Ia whamanuia mai le tua e ona le manauma, le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Aftai. O sa foi e fat fai taulanga. Ina o mautu i le langi le tau le toa. E wale ne yaso mali. Tai inga o le Sauniga. E te tala inai. E le Faamanatuina. O le ono stulu fata usanga o tātou Malo Tutoatasi. O te talo atu se mai sipati tele mo le atua e. Lewa. Mata manuia. Pe ielo mātou leo e, whanganga o le whionga i le teitei whono. Whionga i le li palemia, me se fo le komiti o tāpenanga uma. Ia, mātua le whio mai o le whionga i le amalu o le malo, e whapea fo ia, sui le whono sui tō whia, ma le tāwhitolu o le tātou malo. Mo le moli atua iso mātou ngang whawhitaitele i lau whionga i le teitai o le Sauniga. Ia, lau whionga a kia pikipo mo sese. Ia, ua talinga fia longo ma ua whaafafonga maua le tātou e tunu. Ia i upu whaala i au, ala upu mai le no whaali. Ia a wāle tō mtawina o le asu whanau ma le amatanga o tāpenanga a si o tātou e tunu i le nei vai asu. Whaafatai tāpena, muli atu le mātou whaafatai tele le upu mana. Ia e whaapea fōi le whaamalo si au. Ia a wāle whaafonga ana Samoa ma si o tātou malo. Whaapea fōi le pai o le waa. Ia, en so mai o le sunga le whaile tusi o le kali si mitisi, e whapea fo i le whionga i tia kono, ia, lau sunga i le whaile tusi o le whono e kali si au au, i Samoa, whaafatai tele, lau Tausaga se wha, le ngā luenga whitai tunga, ia, e pe o na tāpena ina i le nei fiafi. Ia o staimi o na moli atu leo le me alofa le tātou malo, ia, awa le nei yaso ma le whamoe moe. E fia wha leo so mātou ngang whaafatai tele i le pai o le Sauniga. Ia masalo e manatu le silsila mai o Samoa o se Sauniga e se nei le tumutumu. Tele Tausaga o whai le tātou whaamanatunga a o se tai au na liungo lio e se le nei. Ia ua le ofi le atunu o tono le hol te le nei o le whakasa. Melea ia momoli atu le whaafatai le taupati mai o le tātou atunu i o tātou teitai. Ia e whapea fo i teitai o e kālesia. Ia o nuu mawhioanga. Pa ia i au whai pese o atu so mātou leo. Maise o tātou malo whaalolongia. Whaafatai tele i nei e fiafi. Ia ua mawalunga le amatanga o le whaamoe moe o Samoa. O na o lo tau awhia mai. Fia o atu so mātou whaafatai. E le pa ia o au whai pese. Pa ia o kolisi whawhai whiau i le awhifio, ia o whionga i di pule, ia e whapea foi. Le loloa
o liima tamaitai ia lo au tauina I kolisi ese I lo tatu tunu ia wal finangalo le tua au fionga I lipule o le kolisi o malua ia e whapea foi ia liima tamaitai o le kolisi mātou te whaftai atu vi inga o le tua I le langiina ia ua maulunga I ne fiafi lau fionga I lipule o le kolisi whawhai au I malu a piula mātou whaftai atu whaftai mo tāpenanga ia e whapea foi le au asafo ia male loa loa o lo tātou kolisi mo le voi whaftai di kolisi o telo sie mo moa ia e fio mai ane fio ngale api e po mo whapea mai ia I mātou wanga fili o le au whai pese mua lea ia mātou whalongo e saoa o le au whai pese lona lua le nei ia whaftai tele ia e pa ia o le ekalesia telo sie mo moa ia e mai se o lo Tausaga le nia fiafi whaftai tele I le pa ia o le ekalesia e whakasa mo le whaavanoina no nei malu ia awa ia lo tātou whaamoemoe le nia fiafi ia e muriai sa mātou whaftai tele atu le sunga I le whawhiangainga ia muao mo lona whaletua ia e maise o le pa ia o le whakasa I vai tele uta o la tauna tautauina whaamata mo fia nei maota mai spati mo sunga I le whawhengainga ma le ekalesia ia ua silasila le tātou malo ua mata mo fia ia le Faamanatuina o le nei fiafi ia se o atuia sa tātou upu I tātou malo. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, sorry if you haven't got understood most of what was preached this evening, but the message that His Grace preached tonight is about togetherness and walking forward arm in arm. And that emphasizes our theme for the celebration of this year, Samoa Tasi mo se amatanga fo, united for a new beginning. And we thank you again, Your Excellencies, for being here for the start of the program of the celebration of Samoa's 64 years of independence. We have a lot for you tonight, if you're able to stay with us. But thank you. It's a bit warm here, but we can assure you that the program that is coming up in a few minutes, we will all enjoy. Ia vi ia le tua ni fiafi, mo le toi whaftai tele, I le paio si o tātou tunu, mo o le a whaatasi mai meise I maota ma lawa. Ia tau le ngangai whaelo atu o leisi maenga o le tātou pōru kalamere ni fiafi, o tātou vi inga ma pespesenga I le tua. O le whingalo o le fionga I te tai o le malo, ia ina ia whaapena o na vea le asosale nei, ma aso tātou te vi ai le tua. I ona pespesenga maonga vi inga, wa tahau a makanga whaia, pespesenga vi inga tau le tunu, a o nei le fiafi, is about the glory and the praises to our God alone, the foundation of our nation, the basis of our constitution. Mela le ni fiafi, ya, ta pa ia le, pa io whawhengainga, ya, talamai o tau ao, wa whaamangavanga na fo I talatu le fionga I taitaifono, I ka alisi so whaatasi, ia, a walo tō no whanga, ia ole ata pena mai lord tātou stage, mo lese tātou pōl kalame ma le whaalalo.
ina mai le la Fo ina mai le tua le tama Soko ele te lo vasa pe o fai malanga Na o Samoa e pere i lo uanganga Lama le tai au surungia ele la mai ngā wenga uma ma le fili ngā sina o lo waku I le venela o le la Ipo I o mata miti ia ele pala Lo unu ukua ina mai le la mai o le tai O unu ukua ina mai le la Oa ina mai le atua le tama Aso uma o te pese ai mamiki O na lafu le mu mai tawhila Awa ni o mai ni pua Pua ngā le whakai lo aia o le susu o le la Ana maunga luenga ua talai o futau E ai se whaafiti o mai le wala au O onu pua ina mai
Awanga ilalo le kolisi fafaisi au imalua si toe au mai se pati tele mole. No le atua wa manu ai. Toe umode le anganga faaftai sunga le tamapule faisi au faiaonga profesa sunga ya maitusi no foinga. E maise le laumua mo le langina ia le pese a walo wono se furu ma le fatu sanga Samoa ia le nei sanga anga le leile tua fatumu mai le langi na utu a wale te inga le tua pesenga mai le kolisi faafaife au malua ia po le ekalesia Faamanatuina Kirisiano Samoa le siatanto au fai pese o suso ai o le kolisi faafaife au i piula e kalesia me tutisi ia teitaia e le puleaʻoga o le kolisi ia Reverend Professor Moses Mailo o le tapiano ia po o le composer foʻi o Reverend Dr. O le taga elu ia o le taimi pese o le suga ia tipa faalafilale o le ʻaufaiga o le ʻaufai pese lenei e se lau se fuluono ia o le mai mo mai le tatou atunuu ia agai mai foʻi ia le tatou ʻaufai pese kolisi faafaife au piula e kalesia me tisi mai so sunga I whaiaonga. O le pese o le alangina e le kolisi piula o le medley po le tūwhātasia leo ni pese se lima a le kalesia me tutisi ia o leo la e whaafonga iai I le nei fiafi ia ngai maia ia le tātou kolisi whawhaithau I piula ia wale langina o lotou sao le nei fiafi mai lea na so mai ei le tua le aonga whawhaithau te rosia I moa moa a le kalesia katoliko. Ia, o le nā ua mai mō mai pēa ma whaafonga mai lo tātou atunuu. Ia, pei fo ina whaafonga atu le fonga o le fiafi o lea ua ngai atu I lunga o le stage. Ia le awhai pese le nei le kalesia me totisi le kolisi whaafaife au I piula. Se lau se fulu ma le ono ia le au whai o le awhai pese I susunga I whaafiangainga po susunga I whaife au hao ma o lato whalitua. Ia pei ona taitaina e le sunga I le pulea onga le kolisi ia Reverend Professor Moses Mailo o le tā o Keni ia ma le fatu pese po le composer o Reverend Dr. o la tanga elu o le taitai pese o le sunga ia tipa whaalafi lale ia le au fai pese le nā a le kolisi whaafaife au I piula le kalesia me totisi. Pei la wana whaafonga atu iai ia e lima ni pese o tuu whaatasia a le kalesia me totisi. O le medley lea o le alangina e le kolisi whaafaife au I piula e le afia finei. Lea o lo o ngā solo atu pe lunga mo atu I lunga ia le tu pāwa lii po sunga I whaife au ma o ao ia o na whaasolo atu ai lea ia o lato whalitua ia po le vaenga lea e langina le soprano ma le o loto le alto I le
au fai pese nei i le afiafi nei a maea ona soso mai lea ia ma le au fai pese le kolisi telo sia i moa a le ekalesia katoliko ia ai se tu watu i lunga o le malae i le sunga ia whanaia. Nei an ofisir fia foi, tātou atunu o le tātou por kalami man Faamanatuina o le tātou Tutoatasi. O le nei au fe pesitele a le kolisi whawaiwhiau i piula, ia i lantou foi na langina, ia le whaonga, le Universite o le Pasifika, le asfuraile na sei mawai atu nei, ia o lo lantou sao foi lea, ia wale sao whanau, ma lo lantou whaonga le nei Tausaga, ia o lo whao au pēla lantou tautua ma le au aunanga, le langina o vi inga o le tua. Ia se toe pati mai o lewa, anga mai lunga le fata, kolisi whawhaiwhiau i piula, ia mauna lātou pese le nei a fiafi.
Ile
Ladies and gentlemen, Beulah Theological College. Ya, mole atul faafetaile. Ila ufionga il tamapule. Ya, lau. Ia o le la ua mai mo mai tātou atunu ua mai atu ia le au whaipese a le kolisi whawhaife au I piula e pe o na langi ina vi inga māta ngōwhie le sui whewhiloi ia o vi inga o le tua ia po pese le kalisia le sātu whatasia le lātou sui whewhiloi le medley ia le au whaipese nei se lau se fulu ma leono le au whai a le kalisia metotisi I piula. Ia peo na whaafonga mai ai e lunga o tātou stage
ia mamai mo mai fo i le tātou a tunu ule nei a fiafi ma tango pia o le aso sapa ia o le lii a so tolu sfutasi o le masina o me ia o lea o le a so atuai ma le kalesia telosia i moa le a onga po o le kolisi telosia i moa le kalesia katoliko o le kule a onga le kolisi le sunga ti a kono ia so pele Samoa. Nga lea o le kolisi, o le tapiano, o le sunga ia malanga Peteru, ia o le fesoasoani. O le taimi pese, o le sunga i le o ia te lea Peteru a kui, ia o le au whainga, o le au whai pese e toa ono se fulu, au fia i mawhanau. Maui e whailau tala o lewa uma au whai pese e lua. Ele i mamata penanga au whai pese. Sa matua i tapena whaapawhine tō anga. Sa ele i whapea fōi na tapena, au fua i tapenanga ele whapena se tasi se vai aso. Tonu pe lua, ia pe whafo ini masina sa tapena mai ele nei whamoe moe tau. Ai, o le mea mata ina, ia o se tūlanga matango fie fōi lea i le amatanga, ia o le tātou fōi whamoe moe le ona su whātau sanga. O le whanau o le tātou atunu? Iyo, i se le maa lia o si ukoponga o awhai pese ia e lua ua mai asu. Ia me se fōi pe ai wawa ai atu nei a doaini lunga o le stage. Ui lea i le aise si whaapea, le maua atu le camera tutu. Iyo, tau whai. Tau na memu fōi lea, tau whai. Pe pese uma. Nau uma, pe pese uma tangata uma, nona winga. E sa oia oe, e le ila i titi le taimi le whai le ta punanga le nei, ma le whaamoe moe le nei, ina ia mātango fie le afiafi le nei. Ia maulia la ua mai tau atu le umala au mai fo le fonga o le afiafi le tofa ia anga fili ia mo le au fai pese le kalesia katoliko le kolisi telosia i moa. Ia o le talitonu ia o le silea au fai pese ia sa whapena fo i ona tāpena ia ile nei fo i vaenga o le whamoe moe ia po Sauniga amata ia o le Sauniga ia ile nei fo i afiafi ia a o lea lava e mātau o lea lava e whaasono mai lava le mamano le atunu. O lea fo i mai tauina e le whapena o tātou i Samoa ni o lea fo i mo le mawina o to tele lātou o le tātou tangata mai atunu o mamau malanga mamau mai lava a wan whamoe moe a le tātou atunu. Ia a wan lava le au mai o le tau au ia ma whapena fo i ona fia mo le mawina o kalame o le nei fo i Tausaga. Ia ma le tua fo i tuei a e nufo ia tulu ma mau tu sa foi pete anu malanga te mine a e a sila mai lunga o bengo so ta inga i porkala e se ali la mona ya o e ma na power melo fio so va ne ma tu sa pa pinala la mona la fia nei ia me se foi o tato o tu no ulea ua to e tu no i Samoa mole fia awai porkala me o Faamanatuina ia ole Tutoatasi ole nei tu sanga onu su fata sang ai man tu ne ngalo ya te oe ia e fa awau lava tatou fa salonga nei se ia udia tai au tau fa le va via ia ole a mata ia tatou fa salonga a mata tu i malai fatu ile solo a onga matanga wenga fala potonga masoos company ma business masoos e fala potonga ile atunu a fio anga itua ia ole a awai uma ile solo fa alo ile aso atai au ia ma fa anga solo tuai ile sisi na e ole tanga vai ole sa ole tonga Samoa le malai tia fau i mulinu malai ole fau tunga tangi Samoa ile aso atai au ma ole a fa pe foi ona fa sala tu sao ele tato wala ata TV iva ma le tu e pile si fonga Samoa ia malunga ole Facebook page ia me se foi ia ole fa sala unga le tato NUS TV ia ma le NUS TV ma le NUS TV ia lo fa penona va manua ia le tato fa sala unga tu sao ia pe fo iona mai mo mai lo tanto atunu ia ele fa pe e tasi se por kala mele su fo wata e o mau e uma le por kala mele tai au su so fa fi fianga ile au ia tato wo ile fiafi tali uma itanga te tu unga fautasi uma tu unga fautasi tu so o fa fi fianga su fi filoi ile variety show ai te mo uma fa sala longa in por kala me uma nei ia ile tu sa o tole o nanga le tato wala ata
mai se foi o le tātou wala leo ma NUS TV ia ma le TV9 ma le Radio 2AP ia me se foi ia o lunga o tātou social media platforms maua o matuai ia whaasana launga ia pe foi ona ia le tātou ono su whātou sanga ilona whamoe moe Samoa Tutoatasi mo se amatanga fo. Yo e tātou sini au tū le nā o le tātou tutoatasi ono su whātau sanga o le tau sanga a leo mai tau atu ono sfuru leo whae ia o le au whai pese a le kolisi te lusia i moa moa i lunga o le stage mai mo mai
Usia ile
Ya wanga tui lalo le. Ya, ole mai mo male whawhonga mai na ole tātou atu nuu. Ya, i pespesenga lo di inga ole tua. Mai le aonga telo sia i mo le kālesia kātoliko. Lalo te inga pule aonga le kolisi. Le whionga le tia kono ya so pele sia moa. Ya mese fui ole tāpiano. Ya malanga Peteru. Ya ole peso soani. Ya ole taimi pese. Ole sunga ile awao. Ya telea Peteru. Kui ya mese foi ya ole au fa inga ole au fa pese e ono se fulu au fia ai mafanau ya ole au fa pese tu fa tasi le ape a foi ai baui ya o sua ya o Faamanatuina ya mese foi na yo la tu fa na u le au mai fantasi ya e tu fa tasi le au fa pese ne ale au matelo sia i mo le kalisi katoliko ia ole na whaponga mai ia o tau whakaila mwhoi ia lau ya la tau TV iwa male tu i pisi whonga o Samoa tau mwhai tau whaamtautara i nātu le vainga i le nei polo e mai mua mai iai o le ua mai a wanga i mai lalo le au whai pese ne nei a le aonga te lucia i mua le karesia katoliko ale aso ai ma le au whai pese ale karesia Nazareta Samoa i uloloa o le sunga i le pule aonga o Reverend Tiavolo Ulisese Saifoloi Tuafa o le tapiano o Reverend Tavita Taumoe o le taimi pese po le whai aonga o Faamoe Tautianga o le tai pese o Reverend Tiavolo Ulisese Saifoloi Tuafa ia ma ole au fa ingo au fa pese se lau ni masulu to tele atula ia le au fa pese ale kalesia Nazareta na ilo le au fa pese le kalesia metisi le kolisi fa fa ia wi piula ia se lau ni masulu le no winga le au fa pese lo na lua le mai le onga fa fa au le ma no wa no se lau wa se lau ni masulu ya se lau skulu ono le kalesia metisi ai ono se fulu au fa i mafanau ya o ya ila o male a telosia i mo na ele o fa pese ale o telosia to wei mo ila mai to la i ti o fa pese wala e to telefoia alo mafanau sunga i so ani mati a kono mo la to fa tuala au ia ai mana ia o la to fatunga ma la to pese ia apa ole tai ole kalesia le na ola o fai pese ele ki o foi a ku ia malfai ia fai la ko fa fianga i lungo le stage tal tono o tanga uma ia le tai le kalesia ia fa malo to foi ia ile tai ole kalesia katoliko wa o ia foi le sa tai ia le Sauniga so ia va lo ai foi manisio au na tofia le tua ia mai nisi foi o fata feita longa pena ele kalesia me to fai lo tu se le kalesia metisi le ti akono le kalesia katoliko i na i vai moso me se foi o le sunga i fai lo tu se le kalesia so fantasi ia ei foi o na iai ia ile tulang o le Sauniga Lotu o le tātou ona sulfata usaka ia tui nā tua ia o le nā ua whaatulanga mai le tātou au whai pese i lunga le stage.
Ya, le nawa tawulunga mai ya inga foi ya pespesenga fale nganga mai le ekalisia na Sereta Samoa loloa ya pole aunga fa fai au lalo taitainga pule aunga ya Reverend ya volo lisese sai foloi tofa o le tapiano Reverend Tavita Taumaoe o le taimi pese ya pole fai aunga foi o fa amoe tautianga ya o le taitai pese o le sunga le fafinga ya Reverend Tia volo ulisese sai foloi tofa ya male au fa ingo au fa pese se lauli masulu pe ona mai mo mai el tanto wa tunu ai ya le kolisi ale ekalesia na Sareta
i ululoloa ia le wanga i mai lalo le stage ia o lo fa pe lava ia o na nopia i pe le mamalu o le atunu o lo fa atumuli ai ia le maota o tupulanga talavau le kalesia fa potonga ke usano Samoa nei muli nu ia ona o le fia mai mo lava le wa foli mai o le la tato wanga yatu i le Assembly of God. Ia po le kalesia papotonga le atua mai tafua i savai. O le pule a onga ia o le sunga ia Reverend Bui Tusi le au pepe. O le taitai pese ma le taimi pese o Reverend lo taua Mose. Ia o le alfa inga ena o le Pitus Fululua. Pitus Fululua ia o le o sa ta pena mai le alfa pese le malanga mau mai le motele salafai si o macho motu salafai ia le faingofie. Ia tapo i maia o lea o ilunga o le stage ia le tato au fai pese le nei mai le kalesia whapotonga le tua i Samoa i tafua Assembly of God ia o le a pese le nei fiafi e tusa o le whaamoe o le tato watunuu i le Faamanatuina o lo na ono se fulu ma le wha Tausaga ia ai o le a tali watu ilunga o le stage Kai ia tato pese senga o le nei fiafi. La tu pese o la langina ia o le whaafitai lava ma le viinga i le antua. Ia le whaafitai ai ia le whaamoe ua taunu. A mai leo na taualunga leo le nei fiafi ia le tato au fai pese. Yesu Kiriso lau pa ia aso ngatai. Assembly of God tafua i savai patpati mai.
mais patele mo Yesu. Ai, Dwayne, o fai pese tasi mai le motele sala fai ma lia o pese la sala ngona o ya o Dwayne nei le taimi le na usu mai pese nei ya bi ingo le tua e le Assembly of God. Ya o ese foi la ngona. Ya pe wa mafa mai foi le ngango le tu o le memoria ya. Ese ala ngona mai le foi pese no mo. Ese la ngona le foi pese mai le kolisia piu a malua sau ya piula ya o moa ya le foto au matu foi le si au foi pese le Nazareta. Ese foi la ngona o le au foi pese le Assembly of God. Ai na o le tasi mai motele se la fai. Ioi. Tafua. Ia, au fai pese a tafua le kalesia pa botonga le tua. Kango fie vi inga le neia fiafi wa ese foi langona. Pe ona ta ua foi le sunga Dwayne. Ioi. E pa i mai ale nganga o le tua e momoli mai le pese. Nang tua foi fai mele tala isi fai la unga fai fe au. Fai mai. E pese le la unga le pese. Tu sa pa le tonu la unga e mali e pese o Sauniga. O la vale na la unga le pese. Nei le tau mawhainga le fio anga o tafua. Ia, tai fo i lau tapua inga tafua mai se ia le motu i sala fai. O le ua mai le pespesenga ia na fai ai ia le Assembly of God po le kalesia wabutonga le tue tafua ia masui o le motele i sala fai. I le wha moe moe o le tatou maloma le atunu i le nei fiafi. Ya, o le ua... Ata walunga Dwayne o le mamona. Iyo o le kalesia i suke riso le upa ia o aso ngatai. Ya, o lea e mata watu. Ya, le na wanga mai pe ona mai moa ma sisi le mai lu tatou watu nuu. E le nei vaingo le fiafi. Ya, o le apia Samoa Central Stage. Ya, o le presidente o le stake o le sunga. Ya, lau fiso, lau tofa unasa. Fiso soani mua sunga afualo Yopu Wilson. Fiso soani lua, sunga faasu, Lilo Mayama, Tapiano, Frank, Lafaitele, Taitai Pese, Maletai Mi Pese, Se Yuli, Nosy, Se Yuli. Au fa inga le au fai pese se lauros fu. Totele. Pena fai pese le kalesia Yesu ke riso le pa ia wa so ngatai. Le o le a tawalunga ina tatou pespesenga fa le nganga. Ele nei fiafi. Ya, se tali voila, pole a voila na ngona o le a mai voila le au fai pese. O le a tawalunga ina, le tatou fa moe le nei foi po. Ne o te vai atu Dwayne pe folinga mai o lai o atu malato faila mai o latu nota o latu pese Moni. Ne o lo anga ia tu pe fai fisto tele o fai pese lea ia ile tu pawa li fa pe foi tamai tai ia tasi foi le o fai pese si fonga mali a Dwayne ia foi le Sauniga le foi sa pese ai ia matango fia foi si fonga o le fai pese le ale kalesia Yesu Keriso o le apa ia waso nga tai le wanga i lunga o le stage mai toi titia mai a tu lunga le fai pese ia ona tato a matalo lea o lato pespesenga le fiafi ia matalo lunga ai tato fa mo le fiafi ya tantonu o le vaenga le na ia misei o le taualunga lea ia o faafifianga bo pespesenga mavi inga o le tua ia ile nei fo ia fiafio le susai por kalamita o amata ia ai pe o le asolona tolu le nei ia o le por kalame atoa o le Faamanatuina o le ono sulfato sanga o le tatou atunu ia ai o le atuina atu e lunga o le tatou stage ia le na wa amata ona tapena mai le au fai pesa le kalesia Yesu Keriso le pa ia waso ngatai le Apia Samoa Central State Ua tai au ia ona whaapine lolea e le tauvanga o tūna fautasi o foispuni e le tāre fitu le asoluli. Ia oane e misia ia le toila langaina o le tātou wha ngā tama i le taia matatai o le tāle wha. Over to you, Choir Master.
Ia ole na ua mai moa mai lo tatou watunu ma whaafonga mai Dwayne i le pespesenga whaai ule na tawalunga ai ele e kalesia Yesu Keriso le aupa ia waso ngatai. Ia mai e leo se tamai sau fo ina sau ele kalesia Yesu Keriso. O lea fo ina sau tapena. Mai ile mai tawatu le neia fiafi Dwayne. Ele ai se au fai pese po se kolisi fa fai te au. Na i mai fatanga o mai. Na o mai tapena malava saunia. Ia e pese i lea fiafi o le whaamoemoe le nei o Samoa. Io e le i whaapea na e beia na ta ua le temu sola. E le i whaapea na o na tapena na nafi. Po le vai aso na tea nei po le lua vai aso. A foi e tapenanga umana wa au fai pese o le nei a fiafi. Tale tonu pe tolu lua masina na tapena ai. Ia o le sao e tala foi lele. Ia na tu wale me malosi e fai. E tamata walunga ai. Io e tu lava i le tawalunga le whaai wai. E fai fo le mana i o le amatanga. O le tawalunga. Le tawalunga fo. Le foi tawalunga mata ngo fie. Ia le whaamoemoe fo i ma pesenga. Ia o vivi inga fo i o le tua i le nei po le polo na tono. Ia o le vai aso. O le Faamanatuina, ma le Faamanatuina o le tātou ono sulfa Tausaga Malo Tutoatasi. Ia le kalesia Yesu Keriso le paia o aso ngatai. Ia le apia Samoa Central Stake. Ia o le presidente o le stake sunga. Ia lau fiso lau tofa unasa. Fiso soani mua sunga a fualo i opo Wilson. Ia fiso soani lua sunga faasu lilo maiava. Ia ma le tapiano Frankie lapa i tele. Teitei pese, teimi pese, se iuli, nosi se iuli. Alfa inga le alfa pese se lau lua se fulu. Ia pe fo iona iai. Ia ile nei fo i afi. Ile matau ma le maimo mai o le tātou atunuu. I lunga o le tātou ala ata le TV iwa. Ia mesi foi o le tātou ala leo le siufonga o Samoa le 2AP. Ia mesi ai le tātou NUS TV8. Ia o lo tu sa o tuai. Ia a tātou whaasalalaunga mai le mautale nei. Ia o lo tūpulanga ale e kalesia whaapotutonga Kerisiano Samoa. Ia ile nei fo ia fiafi. Maui. Ia o le nā lea ua taualunga tātou pesenga e pei ona iai le porkalame whaatulanga ina le komiti o tāpenanga o Tutoatasi mo le ono su whaatausanga ile nei a fiafi. Ia e manatua, a wana ngalo ia te oe, ki mai pe lau TV, le TV iwa ma le NUS TV, ia whaatasiai ma le 2AP, le si ufonga o Samoa. Ia a wai whaawau a tātou whaasalaunga tūku sao, le aso a taiao, o le aso mua iuni, o le sisi na e o le tanga mai o le Malo Tutoatasi o Samoa. Le ai amata i le tau le wha, i le babeao, ia o na amata whaanga solo tātou, solo whaaloalo. Maanga ia tu le malae e tia whau muli nuu. Ia, ma whapena o na sisina e ele tanga vai ma wha solo e tātou solo whaaloalo le aso a taiao. A o sila mai moa ia tātou malo whaaloalo mia. Tā le whane a fiafi, ia o le tātou tu unga fautasi. I foe la au tātou fautasi ia Dwayne. Io e ono tātou fautasi ia o whapena o na whaantunanga mai. O le tausalo le pasaloa mai Sanua Manono, ia o le Apia Maroons. Ia o le telefoni o le vai nuu ia i whale ui manono Lito Rina i toa mua tolo tamauli sa le longa ma le malo Samoa ia le leo fuimu ia le la tawalunga ina ia le taitai o le Sauniga E matua e anga lei mo Samoa le nei a fiafi i o mātou taitai mai mātou umalawa le o tau nui si ui le mātou pisa o ma patia le amatanga o le tau mawhainga e sangi fia le manu sa moi utu fia. I le Faamanatuina o le ono sulfa Tausanga le tamai, o le mātou whatutua, a le aila ua fio e le atoa mātou tāpenanga, ua whelanu lanua e le nei a fiafi, ua matalasi mamanaia, vi inga le atua o pese e kalesia fie vivi pe la o fio Samoa le tamae la atua le nei no fanga ma le anganga fia ie Faamanuia le au le mātou malo ma le masio fo Faamanuia palemia
le kapeneta. Whamanuia, le whamasinusili ma le ofisa o whamasinonga. Meise le mauta fono mo lātou sui. Whamanuia, i au whaipese na lātou ungai mātou le anganga o laua fio le nei a fiafi. Ia, pa ule tanoa e pui pui mātou tu ua le mauta, mātou toi atu i mātou alala whanga manu, e iai pēla ua fio i le mātou feo inga. Whaaftai oe le tamai, whaaftai oe le tamai, whaaftai lou lava suafa pa ia, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia.